شلون الشباب؟ وياكم مهند ايكي على channel اليوتيوب. راح احاول العب لعبة Call of Duty Infinite Warfare، وبعد ما ادري لو اسوي سلسلة تختيم للعبة لو لا، ما اعرف. نجي على، طبعا هذه اللعبة مو اصلية اللي عندي حاليا، هذه crack. Brightness، color blind، مال عمى الوان. FPS counter موجود، هذا بداخل اللعبة مشغله، اعتقد راح يطلع بالتسجيل. هنا نسوي ال optimal video، وهنا ال advanced، هذا هو يسوي لك ال setting مال اللعبة. اعتقد شوية صوت عالي، خلينا نصي. هذا هو اللي يسوي ال setting مال اللعبة، يعني يسوي لك اياه حسب ال hardware مالتك. هنا تجي انت على advanced video، انت تغير انا راح العب حاليا على full HD 1080 1080p على 60 frame، 60 frame per second، طبعا native. تجي على texture option، هذا ال option ات، light and shadow option، هذا ال setting اللي راح العب عليه. Boost processor option، هذا ال setting اللي راح العب عليه ان شاء الله. و miscellaneous، مدري miscellaneous options، هو هذا اللي انا طبعا ضعيف باللغه الانجليزيه، مو كلش قوي. نرجع back. ال audio option راح اسوي بهالطريقه: ال volume، ال voice، music ما اريد، effect volume. اذا هذني كلهن منزلهن للربع حتى يطلع صوت التعليق مالتي شويه واضح وعالي بالنسبه لل game، وطبعا صوت ال game ايضا موجود. فان شاء الله هسه نبدي new game، نبدي regular، يعني متوسط، اللي هو normal تقريبا. انجي احس ال music صوتها عالي، بس ما اعرف. The needs of our planet were greater than she could supply. Okay. So we went beyond the reaches of our atmosphere. زين. The new frontier offered the promise of a new beginning. But the distance gave way to a movement with no connection to the place we call home. New rules, new ambitions, a new enemy. The Settlement Defense Front built an army and broke away from the Earth with blood and violence. They aren't revolutionaries. They want absolute power. They raid colonies, take resources, and control territories by force. They use their fleet to block us from raw materials we need to survive. ماشي. Their mission is to erase everything Earthborn. Today, the يعني Earth is a أشرار. machine, ruled by its military. SDF، يعني هذول جيش. United that force. They would mobilize and try to take our homeland. هذول جيش يسموهم FTS بين قوسين، يعني ما يحبون الكرة الأرضية وكل شيء يجي من الكرة الأرضية. Copy 1-1. One of our weapons facilities is under attack by the SDF. We believe this is part of an operation codenamed Riot. يعني نقدر نقول أشرار. Intel suggests their target is a prototype weapon. Your team will extract the prototype and torch the site before SDF can locate it. Understood, Warlord. We'll get it done. 1 minute. عندنا سلاح، هم هجموا عليه ال SDF، فاحنا لازم نفجره ونروح ناخذه وهاي قبل لا هم يستولون عليه، يعني سلاح مهم، هم هجموا علينا يعني. Rules of engagement. Weapons free. صوت مال اللعبة يمي عالي، ما اعرف ليش، شنو الموضوع؟ مع عيوني منصي انا. يلا جو. Green light، يلا space to jump. Go, go. Stay tight. هاي هنا طبعا تحكم، هذا انا دا اتحكم طبعا، اروح واجي. ماشي، هسه okay، hold space. هذا كان landing، ماشي. Reaper, scars and boots on ground. مع الجرافيك. Copy. On the move. هنا انت اتذكر Crysis 3، ما اعرف ليش، Tracking two targets below. بهذا السلاح. Boost down, take them out. Sergeant, هاي اكشنات Call of Duty احنا متعودين عليها. 1-1 to Reaper. Set death gunners in the AO. Troops in contact. Copy, Vorlay. Out. Let's get to the weapon before they do. He's down. خربت عليه الشغله. Entry point's 30 meters dead ahead. Keep moving. Reaper, we're approaching the entry point. شايفه بالاستعراض، هذا يقمز عليه ويسكنه. Thermal is spotty at your depth, so stay alert. Stand fast. Sentries up top, second deck. Wolf, take one, we got the others. Got three more coming up. Push up. Mind the gap. They just executed them. SDF wants weapons, not prisoners. Multiple targets. Seek is out. Copy that. Right clear. Fan out. Our weapons in the armory vault. Half a click up. Close quarters. Check your scopes. You think they heard the blast? Assume they did. Let's give them a welcome then. هذه الغرفة شلون غرف الفضاء، تسوي لك clear و لازم نجي هنا ندوس F. Toss an anti-grav. Copy that. They're down. Moving up. Need backup. My location. هذه كانت Watch your corners. هذه كانت تفقدهم الجاذبية. الرمانة، رمان متطورة، أسلحة متطورة. Reaper, we're in R&D. Moving to the armory. Copy. Be advised, SDF is almost inside. Operation Riot cannot succeed. Once the weapon is secure, I can activate the self-destruct sequence. Copy. الجرافيك قوي طبعا، texture قوي. Contact، راح اذب لكم هاي، هذا الكتكوت. كتكوت ثاني. Keep us moving. Stay alert. We're not clear. شنو هذا الزرع؟ شلون يزرعون؟ Target's down. 1-1, we're off the time and close to bingo fuel. What's your status? Moving on target now. مع هذا العنكبوت ايش دا يسوي؟ دا يفتح الباب. Terminal's on the other side. Just in time. Sipes, crash it. All clear. Jackpot. Got eyes on the vault. شنو؟ Reaper, we're inside the armory. Moving to secure the weapon. انا ما اعرف، هنا أنا اكو هم اكو intel وما ادري شنو. لو كانت اللعبة اصلية كان قمت ادور على ال intel وهاي السوالف. Right here. حتى اخذهن. هذا السلاح اللي كانوا يريدون يستولون عليه هسه احنا اخذناه. من جاب هذا السلاح؟ ما اعرف. Reaper, weapon secure. Confirming execute order and self-destruct. Roger. Initiating self-destruct sequence. Be advised, SETDEF has 50 plus infantry and machines inbound. You need to get out of there now. هاي بعدها حارة. Oscar Mike, RV in 5. Clock's ticking. Let's move. هسه شو نسوي؟ Self destruct، يعني راح يتفجر صاحبنا. لك شنو هذا السلاح؟ ابو اللوفو يلوف، انت بس اضربه هو يلوف. حرقهم حرق. شنو اجانا؟ راح يقتلني هذا. لذيذ، كلش لذيذ. ما بقت عندنا ثواني. شنو؟ طلعوا لي آليين هواية. 30 ثانية راح ألحق أشرد؟ اي راح يضرب عليهم ال prototype هذا السلاح. هذا كرف الدنيا كلها. انا واقف يمه وكرفني. يلا ماشي ماشي. الله صاحبي رجع بيه. ماشي. خلص عندي الاكسجين. TMP شنو يعني TMP؟ Temperature سالب 279. مو هاي على غير كوكب. و 1% اكسجين من هنا على اليمنى. عندي اكسجين 1%، راح اموت. ادميرال كوتش شو اسمه؟ ادميرال كوتش. SDF lieutenant، ملازم بال SDF. يقول لك كم مرة ايش قد انتم من جيت؟ How many did you? There are we are whatever. موقعين سفينة جنبيها. My man need medical. يقول له احنا نحتاج الى رعاية طبية او ادوية. شنو ضرب صاحبي؟ Fear cloud judgment. قل له لهذا انتم ما تقدرون تفوزون، يعني انتم عندكم رحمة، احنا ما عندنا رحمة. هذا المكان بعد مو لكم. اخذ الاكسجين من عندي. Kill them. اقتلهم لا ساقط. And save the bullet. ماشي، يعني قتله بمذلة، يعني بدون طلقات راح يقتلونا. ماشي يا نذل، انا اعلمك. هذا. What is Raya? Stop transmitting. It's been 18 يعني هذا كان تصوير حي للفرقة اللي دازيها. زين، هم انت دازين ثلاثة لهذا المكان. Doesn't make demands. They planted a flag in our rock. They executed three men and shot down a pilot. Our team was sent to secure classified weapons from a closed facility. That facility is a black site, Admiral. Why the hell is SETDEF allowed in that airspace? By permission of the Accords, all nations have access to Sir, free. That objective required a full strike force, not a four-man team. Lieutenant Reyes. اللي ما يحتاج أربعة أشخاص، يحتاج Take a different tack. جيش يعني. Yes, sir. هذا اسمه ريس. About this. Right now, Joint Strategic Air Command and you. This is a deliberate act of aggression, Admiral. We should be out there on patrol, not down here throwing confetti. The rules of engagement prohibit definitive action under these circumstances. So we stand by with our barrels in the sand and we watch a Fleet Week parade? Lieutenant Reyes, make no mistake. My instincts, which are aligned indelibly with your own, are that we need to engage. Why don't we, sir? They're politicians, Reyes. They'll wipe hell. ويلي على السياسة. Flag keeps the smokestacks burning. طبعا بالمناسبة أنا منشول. These men, the idea of mounting an offensive triggers a fresh and unplanned piss. Until there's الله ياخذ strips. the warriors aren't in charge. strips ولا شنو هاي؟ But, sir, by the time there's war, it's too late. Hesitation is a hole in the head. You drilled that into us relentlessly in flight school. Work the problem, respond. You were always a fast learner, Lieutenant. Stratcom is well aware of our grievances. At this time, no use of force is being considered on an operational level. These are the laws of war, son. Thank you for the briefing, sir. Admiral Rains, E3N is in position on the roof. Thank you, Petty Officer. What is E شوف، على اساس يعني Go take a look for yourself. I think you'll be quite impressed. يعني عاد متطورين، وها يعني هسه اعتبار هاي وزارة يعني، والاتصالات بين الضباط والقادة والهاي كلها عبر شاشات وأجهزة اتصالات. Four. KIA. Europa? Front was already there. Took out the whole team. Looted the site. Son of a bitch. This fleet stuff is nonsense. We should be up in our jackals flying watch. Admiral doesn't disagree. Captain Alder, no? Negative. Today, Retribution isn't a warship, it's a parade float. Whole fleet here in Geneva? Doesn't seem right. We do this every year, Salt. Well, let's not miss the party. After you, Lieutenant. Thanks. هاي هم ملازم نقولها من بعدك، عيني عيناي ملازم يوسف. Come on. We'll take the scenic route. لبنانية هاي. والله والنعم، والله والنعم والثلاثة أنعام. Peace to the fallen. اسمها سلتر، ما أعرف، أنا ترى مو قوي بالإنجليزية يعني مؤاخذة. Ready? We're missing the party. والله أنا ready، أنت ready؟ Welcome to Fleet Week. Fleet Week، أسبوع طيران. شنو هاي؟ ها شنو هاي؟ فيني هاي بوي؟ والله ما أعرف يعني، على أساس الدنيا متطورة، باع الجرافيك، باع هذا، باع الحرارة، عود منها تطلع ال heat مال ال engine. ترى يعني هم Call of Duty يعني متمكنين، يعني متمكنين، يعني احنا نعرفهم بالقصة، بالجرافيك، بالها يعني، بس يعني مو بال multi، يعني مو مثل Battlefield، يعني باسلوب اللعب تختلف، هي اصلا لعبة جذريا تختلف. صحيح ان اثنيناتهم FPS، صحيح ان اثنيناتهم first person shooter، بس يعني يختلفن. هاي لعبها اكشن سريع Call of Duty، هذيك بها استراتيجية اكثر، بها لعب بها يعني. He's flying to the ceremony with us. Make sure you don't call him that. Right this way, Lieutenant. To his face. فخر لك. Has its perks. We got a plane to catch. اكون يجيبون من بالعراق ينصبوهم بالكاظمية على مداخل بغداد. Passengers only، IRIS scan. هاي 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 هاي، ولك على هاي الهزة اللي تهتزها. هاي ناطحة السحاب اللي احنا عليها، هاي توقع بس تفوت بعد من فوقها بعد 5 مرات، 6 مرات. Propaganda, Salt. We lost four men and we're throwing a party. Our hands are tied. Take a little R&R today, Reyes. That's an order. يقول لها احنا تونا خسرانين اربع رجال واحنا بدنا نحتفل. راح اصعد بالطيارة، يا الله، راح اصعد بالطيارة. شوف وين قمت، راح أصعد. يعني ما فرحان، يلا ما ها شنو هذا؟ The hell is that? Think we found E3N. Indeed, sir. هذا E3. Class E3N. Enhanced Tactical Humanoid. Third revision. Enhanced tactical hand شنو human. Ma'am. What are your orders? I'm assigned to Retribution, reporting to Captain Alder. Program for combat? Thoroughly, ma'am. Born to kill. You look like you can kick some serious ass. Well, now you're just making me blush, sir. Inside, Ethan? This old goat can still climb? Welcome aboard, Admiral. Well, now that we're all acquainted, let's get up and away. Roger, Admiral. كلهم دا يباوعون منا، خل انا ما باوع منه، يعني قصدهم باوع منه. من هيك تشوف لقطة، يعني قصدهم هيك. كندا، فرنسا، يابان، بريطانيا، اسبانيا، هولندا. You kept the Ethan project well under the radar, Admiral. Captain Alder knew. First troop لبنان بصفي، بعد شريد من الله. We're revealing him at the ceremony today. You know I get stage fright, right, sir? You got feelings, Ethan? I do, ma'am. مثل ابن خالتي كاتب على الفيسبوك: لبنان بلد Holy shit, are you serious? انا حاليا في لبنان، بلد الامن والحنان، فشي هيك ما اعرف يعني، ما ادري من جايب هالمقولة. Working overtime today, huh, Admiral? A lot of Allied traffic. إيه. Always vigilant. الدفو والحنان من شفت شيء. Systems, Ethan? Iron Shield. الله. Major firepower. Vengeance, this is Raven 6. We're on final approach. Copy 6. Vengeance is awaiting your arrival. Admiral, sir. What is it, Ethan? The Aegis guns. They appear to be tracking our fleet. صحيح، شنو خيانة؟ قال له هذا السلاح مالته الارضي دي يتجه علينا. Shots fired at the Aegis control tower. Say again, shots fired. This is not a على drill. Divert and deploy all available assets immediately. Brace for impact! Hold on! لا يا ربك، لذلك ما ينصحون بالمدن هيك كبيرة يسوون استعراضات، وكلها تتخوف من هذا الموضوع، لذلك الاستعراضات تصير بساحات مفتوحة. مثل ساحة الاحتفالات في بغداد. ولك صاير قام على وجهها هاي. ها شنو هو؟ شنو؟ قتلوا العالم، قتلوا العالم المدنيين. Here, take this. لا شنو؟ Reload, reload. ما عندي غير سلاح وجاي ادوس F. Our Aegis guns to shoot down the fleet. Take back control of the gun. صار لي قد ما لعبت Call of Duty، من لعبت Battlefield بعد ما لعبت Call of Duty. هم ليش يروحون هناك؟ كانوا مثل النوبية تتجمعوا هناك. شنو؟ وين وين؟ بيك. Move it up, second floor. Roger. All clear. شوف هذا السلاح شنو؟ ها شنو؟ بس اشيله يتعلم عليه، يمكن اسوي learning عليه هذا. Side شو اسمه لذيذ. Affirmative, all scars. This is 1-1. Do you read? Communications must have been hit. SDF's breaking for the tower. They're landing troops. We need that ATIS back under our control. That's all that matters now. Guns ain't cutting it. We need anti-personnel weapons. طبعا لو مغير هذني يفتح بال F وما شي يسوي. Good call. يمكن شو مفعل جماعتي؟ لا، مو جماعتي. لا. Frag out. Multiple contacts. فرايقات بويه. اكو واحد منهم يضربني بس من ورا هذا. تحرك تحرك تحرك. لك مدنيين. They're deploying reinforcements. Cut them down. لك روح غير على غير واحد. غير ربك. شنو؟ Grenade? Killed by a grenade. سنة على ما يموت. موت. ترى ماكو هيجي. اشو؟ هذا جنب من ورانا. لحظة. خذها ما تطارت. طبعا كلش هواي هنا بهاي المواجهة. هذا السلاح حبيته أكثر من هذا ما قبل شوية. ليش؟ لأن يضرب مثل الطلقات، دا أحس مو بيو بيو. هاي شنو فيلمك انت؟ روح. Should be close to the tower now. Why are they targeting our civilians? I don't know, Ethan. Our ATIS guns are still firing on our fleet. The only way to لا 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 لا، لا اللقطة. اشرد، راح يجينا مي. هذا لو يصير بال multiplayer يعني شكو بيه، لو تعبون اساتذه. ما ينطق. منو لاحظ انه ما ينطق؟ هذا ما شافهم. ايه stairs. وليش stairs؟ راح يروح هذا اللي قاعد، رجع اعداء. احسنت. هذا مو sniper، pump action هذا. رمان تشمر، رمان. هاي صح لهم، طب لهم من ورا. فلتر اللبنانية. شلون صعد هذا؟ شنو الفيلم؟ كل ما امشي بفد منطقة واحدة من طيارتنا توقع علينا. شنو الفيلم؟ وقعت احترقت المدينة يا الله. ما انبطحت بالقاع. ما شنو صار؟ Group up. Stay close. تجمعوا وابقوا قريبين. شغل light بعيني. لا ايش بيك بابا؟ امشي. لحد هسه ترى حلوة، لحد هسه ترى حلوة صحيح. بيو بيو فضاء وما ادري شنو، يعني حلوة. يعني ما يقدرون يسوون هيك احداث الا مثلا فد دولة تقصف دولة ثانية، يلا صار هيك احداث مقاربة. Something incoming. فد شي جاي. قاموا ينزلون من الفضاء. يمكن كبسولة هاي، ما كاني شفت كبسولة. ايه. كانت تسوي؟ لا يا ربك، شنو؟ هاي كبسولة يجي بيها آليين. كم آلي؟ 3 لحد هسه يجي بيها. بس لحظة يا ولد. Option control action movement game fast action action fire open aim down hold reload switch. يلا ماشي. تغيرت هاي، صارت middle mouse مال health. ماشي. اريد اسكن بال E يعني هيك. Middle mouse شنو؟ هاي مو health، رمانه. مو يقول middle، جزء من ناخذها يعني بعدين. Grenade. شو نزل جو بعد ما اقدر اقوم. غير رمان يشمرون ذولا، يلود رمانهم. هذا الرمان يعني شو يسوي هنا؟ ما مفتهم انا. اخذ هذا السبايدر احسن. موت. اصبر اصبر، ريش ريش ريش. روحي روحي الثانية. تعال. يلا هذا يفجر نفسه الآلي. لك طبيت بنصهم. يقول ليش دا يقاتلوننا؟ ليش دا يهجمون علينا؟ هذا الآلي يسأل، يقول له يريدون ياخذون يسيطرون على الكرة الأرضية. هذا رمان أم الحريق مثلا. بس لحظة، هسه وين نروح؟ شنو ال objective؟ نطلع من هنا. هاي علاقة البناية. شنو هالصوت كان؟ خرب. الا طحين. هنا. كان فجرت نفسي عليهم. لا ارد اعيدها، هو فجرت نفسي عليهم. جيد جيد. هذا يفجر نفسه. هكرناهم، هكرت واحد من عندهم وفجرت نفسي عليهم. فشي لذيذ. هاي بكل Call of Duty اكو فد سلاح يشوفك ورا الحائط. انا دائما يعني ملاحظ هالفقره على جرافيك يا شباب. شيلها يا شيلها. يلا يعني لا تباع عليها وتقول لك يلا حركات مال الجيش. هاي رجعنا تحت الارض، ذكرونا بالمترو. بالمترو فلاديمير مترو. ماشي يلا اخذ ملاعب تقدر عليه تاخذه اخذه. عشان سلاح، شوف هذا سلاح يبي aim قوي، بس خل اشوف هذا شلونه. لطيف، انا احب الاسلحه مليهن. زين ملي بعد. Out of range. عندي رقم واحد طيارة بس out. Hacking, hacking. كنت احاول اسوي hacking. يلا ماشي، عندنا بالبداية. Hacking، ماكو شي، ماكو شي. اعتقد هذا اقتحام، يعني لازم اظل اركض. ماشي. يلا اركض يلا. اقتل اقتل اقتل، شو بعد كتل؟ لك اريد بس ينزل، ماكو. دغله اقتلنا على بليسه. يلا okay. اقتل اقتل على بليسك. مدري ينضرب ويرجع. ايه هاي جت. اكو شيء اسوي لها فيه؟ ها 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 ها. الحرب التكنولوجية الجديدة انه تهكر واحد من جنودهم وتقتل البقية. والله حق. فجرت روحي جواها، بلكي صار فد شي. رقم واحد. يلا. الله الله، بال self الله على هاي اللقطة. هكرت واحد من الروبوتات بداخل الطيارة وفجرت نفسي بيها. والله وياك. ولا لا لو نازلة مشكلة. طبعا هذا سلاحه هنا كان شنو اكو؟ يلا ضربي ضربي. هذول كانوا هنا اشتغلتهم، ذكروني بال kill streak. اكو شوية استراتيجية باللعب. يلا يلا يلا، ايش عندنا؟ راح تعانون هواي من هذا الموضوع يا اصدقائي. جيد، حتى لا يقتلوني. بعد شنو اكو؟ No hack، no hacking. Fuck. رومانا رومانا أوف. يلا re-attack. رومانا احنا المفروض نتقدم من هاي تجي تسوي هاك. ايه هاي جماعتنا. ها شنو؟ هاجر واحد من جماعتي. What's up? What's up? 3-1 on station. Available for tasking. One on station. Okay. Roger. Inbound for gun run. يلا روح توكل بالله. كافي. Copy. Disengaging. 12 o'clock. طلقات عبالك مو يمه. خل اغير سلاح ثواني. 3-1 on station. Available for tasking. This is 3-1. Waiting for your mark. لطيف، يضرب هذا حلويات. لا اخوي، هاي راد الشغله يراد لها hacking. Position for gun run. Request for fire. Target is marked. Roger. Target acquired. Inbound hot. Shots out. Shots out. Good effect on target, 3-1. Copy. Shaking bandits. Bugging out. SDF barricaded inside. Roger. Set up a perimeter. Scar ضربوا 1 interior. ضربوها يمكن. هذا صاحبنا هاي قال لي ذبحنا تنفجر. Patch into ADIS security. I want eyes in that room. Yes, sir. Streaming to your HUDs now. 10 ships remain. The UNSA fleet is finished. Moving to ADIS system destruct now. Mars Eternum. We gotta go now. Ethan, go! حلوة ايثن، حلوة ابو البطولات. طيب انا احب ال breaching، احب الاقتحام هذا على البطيء. Again, jackpot. Relieve the bot. Take the prisoner into custody. Petty officers, get that ADIS back up. We still got enemy ships in our airspace. Right away, Admiral. Sato forces are trenched in outside, setting up a fob. Good. Let's get a look at this son of a bitch. You'll need medical. I need nothing. He's got an employee ID. That's him. Michael Aaron Page, Mechanical Engineering Department, 2 years. SDF sleeper cell. That's not my name. خليها نائمة. That is the moniker of an earthen fool. What is your name? Commander Akil Min Raya. عقيل. Defense Front. عقيل من رايح. Europa. You started a war. And I will finish that war. ADIS guns are moments away from acquiring enemy targets, Admiral. Fast work, Ethan. Well done. You prolong the inevitable. هو قالها عقيل من رايح، بس هو عقيل من رايح. Stand fast, Marines. Give me 5 minutes with this bastard. Salt. So many innocent people, Reyes. Let's get out there and fight for him. ريس وسلت. Roger. Where it goes, sir? Let's move. لبنان بلد الحنان. ما اعرف اذا كنت تسمعوني. الو الو، check. اشرب مي شوي، اكون منشون اني. This is Scar 1-1. ADIS is back under UNSA control. I بعد شوي. We have control of ADIS. SetDef's retreating. Raider to main, Lieutenant Salter and I need birds. Aye, sir. 3-2 will escort to your position. Solid copy. هذا رايح ابن رايح، ياته رايح بقى احمر يعني عدو رايح. يلا احنا نروح اخوي، في امان الله. احنا هاي شغلتنا، بس نروح، بس نقول في امان الله. ولك سلط وين راحت؟ سلط راح تصعد هناك، انا راح اصعد هنا انا. يلا ماشي، يلا okay. اللهم صل على محمد وعلى محمد. طق لي خويا بيضة على التاير. عشان راح اطير بيها عاد. لا طاب دوره، لا ما ادري شنو. شنو الو في شي ماشي. لا هي اخوي هي تطير، انا متى بس بعد اباوع ماشي. يمكن هذا الروبوت اللي وياي هو اللي يطير. ترى لقطات تخبل. Hold W to prime your jet. Shift to launch. ماشي، خل اصعد بالماوس لي فوق. قام يعصر عندي ريس. تعرفون ليش؟ هذا الضغط الجوي، طيارين يعرفون، واللي طاب دوره مال يريد يروح، بس انا ما طاب، بس فين ما طلع. يعني هاي زين، يعني هاي حاطين حاسبينها ماشي، بس ما حاسبين الطلقات بالفضاء. هاي صواريخ دبتنا، صواريخ دبتنا وهدتنا. صواريخ مشكلة بالطيارة ولا شنو؟ ولك قد درجة البرودة، ايش قد الحرارة ابويا؟ Fly 4 W shift حتى تبتلها. خل اروح ورا الجماعة. انضربت لان ما دست ال flare. ها. ماشي. أنا ترى يعني لاعب قديم بالفضاء، يعني طيارة. كنت قبل دائما احارب بين المجرة ودرب التبانة. هاي يسوي لك بال right click، بعدين بال left click تضرب عليهم طلقات. شفت شلون between من يم حلو هاي الحرب مال الفضاء، حسيت روحي ب Star Wars مو Call of Duty. هاي شنو وين راح؟ مو ضربت؟ ما لحقت. ماشي تعال سريع هذا شو؟ سريع. لذيذ. ورا. No flare. عاد هذا ظل احلى لك. قتلها. ما جاي احس روحي جاي اضربه يعني. يعني اطب يمه بعد؟ اطب يمه بعد. ماشي. Squadron, this is Scar 1-1. Return to the Retribution. We're RTB. Copy. 3-4 returning to base. Got a visual on Retribution. 3-6 is RTB. Let's fuel up and get after these guys. جماعتي وين راحوا؟ ما قالوا اكو جماعة نلحق وراهم، بس يعني وين اروح؟ اروح يم لحظة، خل اروح هنا. ايه هذا landing، هذا منه اخوه. ها. You fly, I shoot. Okay. لطيف. هكرنا هذا. دعمه خوش يطير هذا. هو between. شنو هاي؟ راح jump، اختفى، انتقل عبر الزمن. هذا ال base. على ال landing. لك بابا انت ايش تحكي؟ التمن والبصل والسمك والدجاج الشوي والباذنجان. شوف هذا ال guide مالتنا لل landing. Hello hello hello، شنو صار؟ فيديو طبعا، هاي مو game، هذا مو game. ليش بعدنا بالطيارة؟ غير افتهم. شنو؟ Still there. شنو راح يصير فد شي؟ ليش؟ شنو؟ الإنسان ايش قد ما يتطور يرجع على الآلات البسيطة، لأن اكو فشل بالتطور. هذا ما مزلغ ولا زلغة، هذا ساعة يركض ويتحارب. حتى أنا شو اسمها هاي؟ جيبسون يمكن اسمها. We need FaceTime with the captain. يعني راد إن نتصل بالكابتن نسولف وياه، يعني وجها لوجه. ليش؟ يعني ما قال لي من البداية روح من هنا، أنا رحت. صاير هنا؟ هذا ال rack واقع مال انترنت server، خل ارجعه. I'll help you, Lieutenant. Staff Sergeant Omar? No easy call your captain made. هذا عمر. Didn't have to happen. Not like that. يلا عمر، شد شد يا بلال، مو عمر. The captain did his duty. We drove the enemy into retreat. شو عرب هواي، بس شنو الفيلم؟ Men home alive, Staff Sergeant. Not always, Lieutenant. Not always. يلا عمر، يمكن اسم مو عربي، هم عندهم عمر يعني مو عربي. ها شنو؟ شهيد. Captain's dead. لا، الكابتن. XO? No longer with us, ma'am. All this happened in the crash? Yes, sir. So who has the con, Gator? As the highest ranking officer on board, I believe you do, sir. Destroyer Tigris is docking a shuttle to come. انا صرت الكابتن يابا. You spinning radar? رأسا، roger that، رأسا اخذ المكان مالته ككابتن يعني. Back, I want our casualties outbound right away. Drop officer, coordinate with engineering, get us mobile. Roger. Engineer McCallum's on her way. Staff Sergeant, can we count on your help? You'll have what you need from me, Lieutenant. Salt, you with me? Always. Gator, get the Admiral on the line. Copy. Comms officer, Stratcom, Top Cat Sava. Roger. Tigris captain on deck. Captain Farron? Lieutenant, who's in charge here? Lieutenant Reyes, SCAR team leader. Captain, your ship and crew? Intact. Sir, Admiral Rains is on the line. Put him through. يلا احنا ويا الادميرال هسه باتصال مباشر. Ladies, gentlemen, it's good to see you. Sir, Let me make our situation absolutely clear. We are now at war with the Settlement Defense Front. Due to Captain Alder's use of force, the enemy was driven into retreat. At this time, Tigris and Retribution are the only operable ships we have. Our course of action moving forward is to buy Earth time while we rebuild our fleet. Understood, Admiral. Tigris is prepared for tasking. Today's attack was not limited to Geneva. SetDef launched a concurrent strike on the Moon Gateway port, and those cargo terminals receive freight critical to rebuilding our fleet. So your mission is to retake that port. Lieutenant Reyes, I'm promoting you to the rank of commander. هلا، حياك الله. Acting captain of Retribution. هاي صحوا لها ترقية شفوية That, Admiral. عبر الاتصال اللاسلكي. Godspeed, captains. Top Cat out. We've got no air. هاي بعدين لازم يسوون بها برقيات وهاي، حتى يسوون بها امر مرسوم. We'll insert the Marines from Retribution. I'll provide overwatch from Tigris. Let's go to work, Captain Reyes. Stay sharp out there, all of you. You too, Captain. بعد انا مو lieutenant بعد، كابتن Got أنا. some shoes to fill now, Captain. We've got limited boots and guns. Lieutenant Salter and I will deploy with you. This is a ground assault. Captain's place is on the bridge. Yes, Captain. Not today. آه. يلا راحوا وياكم بويا، انا lieutenant انا. Take point. You ride in with us. See how the view. يلا الكابتن مكانه هنا يظل بالسفينة، قال له لا، اروح انزل وياكم. Get us going, Gator. Lunar Gateway. Aye, sir. Plotting a course. We'll notify when ready, Captain. Commander Reyes, يلا عندنا قلة عتاد Captain Alder's وجنود. operations office is now yours. Be advised his effects are still in place. Thanks, boats. هاي عقل البنية زايد عن اللزوم. اوه، هاي يمكن مكان الكابتن، الله يرحمه. Captain John Alder. The captain is dead. اي باع، مو قلت Long live لكم؟ the captain. Hey, Nick, قلت له عاش الكابتن. you're the best we've got. High praise coming from you, Nora. You earned it, Raider. نورة. I'll give you a moment. الاسم الحقيقي نورة، واسمها الحركي بالحروب سلط. هاي هنا ليش حاطين هالفقرة؟ ليش عافاني وحدي بالغرفة مال الكابتن، وأنا هسه يعني أعيش ال moment يعني، لو شنو يعني؟ أجي أقعد على هذا الكمبيوتر، بس لحظة، فهمنا، أنا أقعد على الكمبيوتر بس خليني. بعد مدى الدمار، هذه الكرة الأرضية. Seal the bridge. Commander, drop prep is complete. Course is plotted. We are primed to drop on your go. قبل لا تكمل اوقف، خلق على الكمبيوتر. بس عبرت الباب حكي. ها شنو؟ لا تقول اسوي tweak ات منه، انا ما احب هالسوالف. Left until logo اي report personal file نورا فلتر نورا عمر، هذول اللي وياه. طبعا هنا اكو فد شي واحد يقدر يسوي، يعني ليش حاطيها؟ هو بس مجرد information. اختار العمليات اللي مسويهن هسه احنا، هاي سويناها، هاي ال intel active. ماشي، ما ردت، ما حاس بيها دا اسجل. خلي نجي هنا نشوف كيف. Take the helm and I'll show you the ropes here, sir. يقول لي تعال اقعد هنا. Your key now has activation clearance for the fast travel drop ignition. Check. Switch is set. راح يدزون. Patch it. Captain, Tigris will drop in outside the area of operation. Once Red joins, we'll hold position until your Marines are ready. Good flight. Out. On you, Captain. Go for drop. Vision alarms up. OA in three, two, راح نروح، سوينا سقوط عبر الزمن اعتقد، او يعني نقلة، طفرة، شو بنسموها سموها، ما اعرف. I'll get us in. Steady as she goes. Influx in three, two, one. Get that fire out. Yes, ma'am. Influxing يعني اعتقد شلون قد ينطوي او انطوينا او وصلنا. When your Marines are staged for insert. Tigris is standing by. Let's bug out. You got the con, Gator. Aye, sir. Lieutenant, Captain, I'll see you to the armory. خوش، ما ادري وين وصلنا. هذا وين هذا؟ هذا وين هذا؟ هذا القمر؟ ما اعرف. راح تصعد هاي. انا هنا واقف عيني بالنص. It's a joint operation, Salt. He's the senior Marine on board. He disrespected you. Don't let him under your skin. Warrant Officer Griff is expecting you both in the armory, Captain. هاي ضاجت من عمر، يقول ليش هو بده يقود هذا الموضوع فوق؟ هاي دا يسأله من كل عقلك، راح حظك. How's she looking? Under par, sir. Gaskets are fried, valves need to be sealed. Retribution's seen better days. Guess we all have. ماشي، يلا خلينا نشتغل. Griff? Lieutenant, cleaned up around here best I could, considering we'd be getting a visit from the يلا ابويا اشتغلوا، سفينة تفلشت، دمرت. Let's choose your lowdown, sir. Terminal مالتي هذا. Is that a Volt, Griff? Energy weapon. Just got the scan from the Energy weapon، سلاح طاقة، يشتغل على الطاقة. So what's up? Reinforcing the lunar gateway. You're going to want an energy weapon then. Makes quick work of those SetDef bots. Complete three more operations. Got some attachments in stock too. Anything BMS، هذني الكوبات مالته، ال attachment، thermal، VMS، ELO. هسه هذا كان مفتوح عندي ال ELO، لا، كان هذا مفتوح عندي ال reflex. ماشي، هذا شو يسوي؟ ترجن tracking optic that outlines enemy and throw smoke. ايه زين، هذا شنو؟ Red dot sight. هذا شنو؟ Code hyper well down up، يقرب ال zoom. ماشي، ال grip شنو؟ هاي new. هذا شنو؟ Suppressor. حطيني انا قريب. السلاح الثاني مالتي شريد فيه محطوط red dot تريد بيو بيو. هذا شنو؟ Silencer، suppressor. شنو اقدر اشد؟ لطيف، طبعا لطيفة، Call of Duty لطيفة، لعبة لطيفة. خل اعوفهم كلهم default. Confirm mission. خل اروح على شنو؟ ست camo؟ لا بشرفك، حط ايده هنا، لبس ملابس جديدة. هسه وين نروح؟ We behind you؟ وين نروح يعني؟ لحظة نفتهم. هاي منا ما اقدر اطوف من هنا، اكيد هذا الباب افتحه. Need to stay ahead of him, Reyes. None of this is standard operating procedure. Outgunned, not outmatched. ما اقدر ايم. When do we become the شوف يريد يأيم هو. اها، يريد يأيم بس ما جاي اقدر. هاي جيبسون، Not how we aim for promotion. هاي ايثن. You're the right man for the job, Reyes. هي جيبسون هاي. All the rest in peace. Hangar shaping up? Affirmative. Top men on it. Ethan, I want you on this one with us. Roger that, sir. هذا ايثن الآلي. Captain Reyes, Lieutenant, you need boost rigs on this one. Thanks for looking out, Corporal. Be cool, Salt. Like ice, Captain. هلا انا احب هاي ال boost rig. لا ما احبها هاي، انا عبالي راح يضبوني بكبسولة فد شي. What are these packs for, man? They'll power your jumps and your wall runs. Give you control in 0G. Don't you know all this, Ethan? I do, Captain. I found the lieutenant's voice soothing. All aboard, sir. Lieutenant, يعني حكيها قوة. هاي لبسنا هاي حتى نقدر نقمص قمصتين وقمزات مرتفعة ونركض بسرعة ونرفع الشغلات الثقيلة اعتقد. That's 18, sir. Plus our officers. شنو هاي تجيب همر جديدة؟ Captain's orders, Staff Sergeant. And it's Bob, not drone, but deserving attempt at humor, sir. Don't call me sir, I work for a living. Check your bot, Captain, before I throw him out the airlock. See what those things can do. That won't be necessary, Staff Sergeant. Ethan, park it. Aye, sir. Rovers are at capacity. Not a problem, Private. He doesn't need a seat. Step up, Ethan. Hang on tight. Yes, ma'am. Let's load up. Shift it, robot. Eyes up on your huts. Be brief or be sorry. Yes, Sergeant. Earth's lunar gateway port is currently under siege. To defend it, the Retribution will insert two teams, Alphas and Bravos, ones and twos. Our primary objective is to retake that port. Hoorah! هورا، ليش لا؟ يقول هدفنا الأساسي إنه إحنا نروح على هذا المكان نطيح حظه. Solid, you set? Affirmative. Taking heavy fire, sir. We need to insert now. Open the well deck! Heads up, we're hot. ولك شنو؟ بعدنا ما نزلنا، ما تو جماعة. Alpha 2's down. شنو الهمر؟ لا زحمة. Bravo's in. Alpha 1 is in. اقدر ارمي؟ شو ماكو، بس مشلل، بس اتفرج على الجرافيك حاليا. فيديو، فيلم هاي. هذا. جيد، تصوير بطيء لذيذ. الحركة مالتي limit من هنا لهنا، يعني ما اقدر فد ذيك الحركة اسويها. نازل سيارة. اوه شنو هذا؟ الله، يلا جيد، طبينا قبل بالبناية. اشوف طبينا من الجامعة check reach checkpoint. من لاحظ checkpoint هيجي مثل صارت اكو غفلة بالموضوع. عمر وايثن وسلتر وياي نورة. شنو؟ احنا على ما ادري على حبيبي حبيبي باو. Here comes gravity. Here come gravity. لا رجعت هاي الجاذبية. متعود. Firing squad. جهاز انذار مشتغل. ها شنو؟ كلش لطيف، كسرت الجامة وانسحبوا. المفروض طببوني دورة على الركض على الحائط. They're shooting civilians. Ground floor. Target sighted. First floor. Hard mark. يلا يلا اخوي، يلا يلا. هذا راح يقتلني، هذا انا منه على اليسرى. اكو hacking بالموضوع؟ لا ماكو. قتل الناس. رومانة، الرومان مسوي فرد نوب قوي. ماكو. لك بعدكم هاي طختين ورا سنسر دنيا حمرا بعيني. هلا شلون راح اطقطقهم؟ هذا السلاح غلط. صار لك ساعدة وقت الشعب. Thank you. No ammo. جماعتي. هذا ما يزرب. صار اكو load الموقع. ولك ما اقدر اسوي له hack. امان، هاي هنا شامر مهار رمانة مع جاذبية. How do these spec, Ethan? High velocity, center fire resistant with a vision mode. Badass armor. Marines make do. We need good men, not machines, Captain. Let's get the guard out from under the boot. Scars, take هذا كان شنو هذا؟ Hold to hack charger for shield. يعني بعد ما عندي hack يعني اسوي shield، بس هو اكيد راح يفيدني فد شي هسه يعني، بس ال hacking فد شي. Shield ليش اعطاني shield؟ خلينا نكمل shield. بس ال hack فد شي، هذا ال hack يعني يقتل لي هسه مجموعة كاملة. والله ما ادري، بس اعتقد راح احتاجه. Get on this door. Concourse C. Coast Guard's not far. Alpha to Coast Guard 1. We are inbound your way. Contact front! Heel! Hold your line! Neutralize and advance. Yes, sir. All stations. Alpha team moving up. ايش بيهم يضربون عليه ذول جماعة؟ لا يا ربك، مو ضربته بال E يعني مرتين. يلا ماشي، مش مشكلة مش مشكلة. وخر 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 وخر. What the fuck؟ هذا شلون سلاح؟ هذا شو سلاح؟ اوه what the fuck؟ F Spire Torch New weapon energy. Behind us. Get the wounded to safety. Over here! We have incoming enemies! صدق تعال. Let's move. Keep after 'em! لا يا ربك. لا على ابليسك. ماشي الخوذة مالتي. صدق اللقطة كانت حلوة. ايثن يلا ايثن، الله عليك يا ايثن، الله عليك يا ايثن، الله عليك، الله على كول اوف ديوتي، الله على اللقطة يا ناس. Holy shit. اكسجين ده ينقص لين جاي اتعرض لتنفس شديد. ادفع وياهم ادفع. خربت يا انكسرت. Everybody one piece. Full team. الله خلف الله عليه هذا ايثن كمش هاي الرافعة الشوكية. ما عندي أسلحة، يقول خل وين الأرمري، وين مخزن مسجب مال أسلحة؟ ما عندي سلاح. شنو؟ Armory discovery. Mauler. Shotgun and LMG. These shock grenades are very effective against the bots. Yeah, keep those away from me, will you, sir? There's an upgrade terminal here too, Captain. شنو؟ Holy shit. Captain, take these shock grenades. You're gonna need them. وينه؟ I'm good. Let's get moving. Shock grenade. هاي يمكن انت؟ لا. I am good. لا ابويا داعي خلنا ما شنو. Upgrade discover. شي لطيف. يلا يا جماعة الخير. What the fuck؟ شنو هذا كان؟ أصلية هاي طبعا، رمانة أصلية. لا شمرتها غلط. بما انه انا ذبيت ال راح ينفجر واحد. انفجر. انه شنو؟ لك نتل ثاني هم. هلو حياك الله. شنو هذا؟ ضد الرصاص؟ راح يقتلوني هذول. تفصيخ سوا لك عزيزي. Machine gun هذا شنو؟ باع الكتلة ترى. تحشيش تحشيش. What's up, what's up, what's up? Give me shock grenade. رمانة تنتل. طبعا دست الرمانة، ظليت شايلها بيدي. وين نروح؟ طبعا وقعت، يبون عليه. شلون نتلت؟ والله واحد. يلا I do, ma'am. What's your course of action? We're gonna board a SETDEF capital ship and take it down. Ground phase of this operation is over, Sergeant. Scars are going airborne. Time to earn your wings. You got some spine, Captain. My guys, hold this rock. هذا المايك والله حلو يا اخوي. كل هالتطور والمايك هيجي ليش يعني؟ Rolling with us, Ethan. Yes, sir. يعني هو هالتطور يحتاج مايك؟ لا، ما يحتاج. Omar, you're with Salter. Ethan, you're up with me. This ain't no drill, Captain. Leave the bar. عمار وسولتر بيناتهم حساسية، انت ليش خليتهم يروحون؟ ايثن with me، خاف على روحك. ماشي. لا، حتى ايثن يمكن يطير بالطيارة وانا خاتل. صار طيارات الشغلة، مو شباب؟ شو تقولون؟ صار فيديو 30 طبعا frame، تلاحظون اكو مثل اللقلقة بالموضوع. Loading screen. طبعا لحد هسه اللعبة كلش لطيفة، ما توقعتها هيك. هم لو بس شوية يغيرون موضوع الفضاء والهاي، خلي يسوون حرب حديثة يا أخي. والله ما أعرف. Only way we're holding this port is reclaiming air superiority. Let's clean this up and drive SETDEF out of this airspace. Tally 4, Tally 4, shelters inbound. Lock 'em up. عادي عادي عادي، تندعم برج ما تموت، شكو بيه. شو اسوي؟ Target's at 11 o'clock. Lost turret 6B. Fox 3. Two down. That all? I'm on 4. فات من يمي. Check your six. Bogey down. Let's stay on them. We're pushing them back. They have reinforcements. Stay sharp. Reinforcement? Bandit off your nose. Incoming missile. ماشي. Missiles are guided. Coast Guard jacks are on لو ينزلون Tigers, we need something. Team deathmatch هيك بس طيارات. هسه ما مو مسوي هنا حرب، مثلي كل من يركب طيارة. جاني supply part من دست رقم 2. Locked and loaded. Scars, hit 'em with your missiles. احسنت. Sweep it up. Base is almost clear. Got him. ترى وراي. 5 missile remaining. هذا اخر واحد يقر جاي. جابوا لي supply missileات لين خلصت. وين راح؟ لا احتاج missile ولا بطيخ. Launch area. Autopilot. Good luck up there, LT. Raider, Tigris is taking port engine damage. Request immediate support. Actual Raider is inbound to board and disable enemy warship. Stand by. What's your infill plan, Captain? We'll bail out over the port side bow and 0G to the bridge. Once aboard, we'll shut down the bridge and aft combat systems. Copy. After shutdown, we exit through the cargo bay. Affirmative. Tigris engages when we're clear. هذا فيديو، هذا load screen، هذا gameplay. Eyes on. Tigris, we're visual. Copy visual. Covering fire. Follow me in, Raider. هاي مو هندسة. Watch for flak. I see it. يلا اعطيني اهداف. Drop zone's coming up. Boots out in 3, 2, 1. Go, go, go! 1-2 away. 1-1 is away. Raj, let's get there. We got hostiles. Take 'em. Transport inbound. Force up to the bridge. More incoming. They're inserting reinforcements. Dig in. Nice one. On the back. من اكو؟ Scouters are getting too close. Actual, we need suppression on these scouts. Keep pushing. We're on 'em. بدي يكتب لي عليه Q. الله، وقف وقف، انزل انزل. ضربته هواية. هذا عمر. ايه راح يطفرون. حلو يا ايثن. هذول اختنقوا من قاعد اختنق. Shut down primary weapons. Aye, sir. Salt, scope the windows. راح يطفي المقاومة مال هاي الطيارة وراح يسدون الجامات. Gravity رجعت الجاذبية. I'll get the CO's card. راح اخذ الكارت مال هذا. Let's secure the cargo room, Captain. تفتح سلة. Primary weapons down, moving to secondary. Roger that. Down the elevator shaft, go! شيء لطيف. Combat control is closed. Reload بين ما نمشي بهذا الممر الضيق. Check fire. They don't know where we are. هاي هيجي اللقطات تذكرني ب Crysis 3، Crysis 2. مو مشكلة بديك Crysis يعني. ما اقدر اركض لين تسلل على اساس يعني بدنا نتسلل احنا. اكو درج بس ما اعتقد راح نستخدمه كليتنا. Combat control is through here. One deck down. Copy. Get it open. هذا عمر فتح الباب. Gauges down. Enemies have not been located. Roger. Command's coordinates. Search. Move out. Light 'em up! Got him. Clear. Go to work, Ethan. Shut down secondary weapons. Check. CO's card opens the board, Captain. Terminal hack. Patching in now. Weapons are locked off. Let's go. Sir, I found something else. Looks like enemy warship positions. Can you pull it? Already downloaded, sir. Solid. Let's go. Tigris actual. Weapons are down. Moving to exfil. Staff Sergeant, take us out. Good work, Ethan. Grab a little version. هذني احسن. Scar team, be advised. Ares is spooling to jump from the combat zone. Get your team off that ship now, Captain. How much أخ. time have we got? 3 minutes, max. Tigris actual. Go weapons free. Roger. Danger close. Danger close. Through the doors. Go! لازم راح اطور اسلحتي، ما عندي وقت. عاد شنو اقدر افتح؟ يلا امشي. Hold up. On you, Reyes. Go. Cargo bay doors are in front. Actual, Ares jump is imminent. We can't hold back any longer. Hold it back? Let's push to the control room. Move out. انفجر بيه. Squad, clock's ticking down. We gotta move. We've been cleared to the control room. هذا راد له سلاح قوي. Bullet cannot damage the seat well. بعد شنو اللي دمجه؟ شنو فيلم؟ شنو فيلم جاي تدوس؟ هنا شنو اكو؟ رمانة جتني مدري من طقت همزين ما صار بيش. لطيف، فتحنا البوابة وكلها راحت. صرنا. والله لطيفة. لطيف. ها والسلاح. لطيف. وانا جاي اطلع طبعا بس كذا بقى. ولا انا راح انزل. لا يمكن انا دا انزل. إيه، انا. الحدث انا دا اشهد فيلم خيال علمي، يعني فشي جدا لطيف. Our world is just beginning. Theirs is dying. It is not enough to break free. We will break them. Their cities will burn along with the pages of their history. Mars Eternal. Captain, they won't stop until they take our world. This may be our last stand. Understood, sir. Ship repair updates for you, sir. Hangar deck is back online. Good news. Well, it's out an after action report right away. Ethan, accompany Sergeant Omar, assist him with the AAR. Yes, sir. I've got it well in hand, Captain. No doubt you do. You've got your orders, Ethan. Yes, I do, sir. هذا إيثن لو عندنا من عنده فد 500 واحد. A little forced FaceTime for those two, huh? Shame to miss that. My money's on Omar. Yeah, I got Ethan. You boarded an enemy airship? Cannot confirm or deny that, boss. I'll take that as a yes. Take that as a hell yes. Making all kinds of لطيف. Let's get upstairs, Reyes. See what we got. هذول الجنود ما راح تشوفهم شنو فيهم. ما اقدر اعبر. ماشي. Couple ways this plays out. Tell me. Well, we hold them back with these tag team tactical ops. Or? Or SetDef cuts us off with a blockade and we never see home again. We'll get home again, Sol. I know. I know. Sure thing. كل شي ما تعرفين. News reports coming on about the gateway battle if you want to join us. I'll pass. Forward ما attachment unlock. News is good news. One player break unlock. A long day, Fever. Four weapon unlock. Yeah, 6 on, 12 off, ain't gonna Jack upgrade unlock. 2 additional item unlock. 4 attachment unlock. 1 player. هاي راح تنعاد. Face to close. Okay. Captain has the con. Helm, come left, steer course 270. Aye, sir. What's the update on that intel? Mac, a little show and tell? Whenever the captain's ready. والله الكابتن مالكم. شنو ادوس؟ راح انزل. كابتن مالكم ready، يلا. ادسه. Engineering and bridge sifted through Ethan's hack from the seizure. It's a gold mine, sir. What we got here? That's Rhett and Tigris. The others are SetDef. Those are enemy tubs. Each SDF ship tracks every other in its fleet. Now, we've pinpointed some of their positions. We could assault at your discretion, sir. New targets of opportunity on radar, Captain. Tracking 4 enemy vessels. Where shall we engage, sir? What should we engage? Triads indicate targets of opportunity. We should select one, Captain. Ship assault, Jack strike. Jack strike. على في ناس حاليا ست. يابا لا تخبصني، تريد مني قرارات حازمة، يعني أنا لازم أفكر بالموضوع. هاي Mercury، هذا ال Earth، هذا Venus. Venus يعني هسه عليه ship assault. Jackal strike، mine mission. وين mine mission؟ ماكو يعني mine mission. وين mine mission؟ خاف هنا بدها تبين؟ ماكو. منو دا يشوف مربع اصفر؟ Toggle button. زين، toggle map key، خليه وين zoom. سوي zoom يعني. Mine mission، mine mission مالته وين؟ هذا شنو ديخ؟ شو يسوي؟ Ship assault. هذا ship assault. Operation ship assault. ال Earth شنو بيها؟ ال Moon شنو؟ Luna. آخر شي ما تابعت الموضوع بصورة جيدة، فما أعرف شنو يقصد. That intel's going to pay off big time, Reyes. ما جاي أعرف شو أختار ولدكم. ما بيكون واحد زلمة يقول لي شنو الموضوع. أوف. نشتغل على أقرب. Chemical weapons search and destroy. Chemical weapons search and destroy. زين. شبيه المارس؟ Earth. خلاص. قريب علينا. SetDef Hellas is in Venus atmosphere repairing attack damage. Intel reports it's carrying chemical weapons. Scars and Marines will board for search and destroy. We'll locate the chem munitions and take out the carrier. Good work, Chief. We can use every edge. Oh, I understand. I once stood in your shoes, Commander. You were a captain, Mac? Why'd you give up your commission? I committed the mortal sin that can break a commander in two. I cared. We all care, Chief. Ordering men into battle isn't for everyone. So the machines are now in my hands, and we're all in yours, Captain. ماشي. I recommend a light machine gun. They can lay down some heavy fire. Get you out of a pinch. صديقي انت ناطيني كلش حلو، انا عندي ثقة بيك. Running. Feel يا الله وفقنا ضد معركتنا على الأشرار. شي لا بعد ملبسيه عسكري. ماكو شي ها. وين bay 3؟ 2. 3. Soldiers already ringed up, sir. Solar winds should be steady. Good hunting, Captain. أكسجين 100%، energy 100%. Captain, I pulled the schematics on the Hellas and I'm set for overwatch. I'll guide you through the enemy ships and help you get back in one piece. بعد الفيول ثلاث خانات 100% صار. المرحلة الثانية شنو هاي؟ ما افتهمت 100%. المرحلة الثالثة analysis يمكن يشوفها عن الأخطاء والهاي. Flare good، صواريخ، rocket. طرنا. ادعوا لنا شباب، رايحين نفجر هاي السفينة اللي قالوا عليها استخبارات مالتنا انه تحتوي، او المعلومات اللي جتنا انه هي تحتوي على اسلحة كيميائية. وهذا فتشي. لينكن بروك. شو طياراتهم قوية، ما دالوح واحد منهم. شنو هذا؟ كله لك هذا. CDF Ace 2, CDF Striker 4. بتشيلها. ترف. ترى يعني ما يصير حاطيها بالثلاثة والأربعة فرن ما أدري شنو. قاعد يطيرون جوا، ما جاي اقدر انزلهم، قد ما جاي اروح جوا ما جاي اوصل. دروح هذا واحد شنو؟ SDF Skelter. اثنين واحد بواحد ماشي. Primary objective هذا. تعال. No flare, no flare. قتلته. مدعم بيه. ماشي. طولت بيها هاي mission. لحظة، ثواني، شنو الفيلم هذا؟ هذا وين يروح؟ Can't lose that ship. Everyone on me. LS air defense is going hot. Avoid those turrets! Chase, chase، ماشي. Heaviest damage is port side. We can touch down there. Roger. Ethan, Scars are port side high. Find us an infill near the armory. Aye, sir. Marking down. Roger, I see it. شو اسوي يعني هنا انا؟ اطب؟ يا معود، غير تطير. من ال throttle عندي. Critical damage. Four missiles remaining. Let's get in. Scar 2, hold this perimeter. Engage anything. شوية انا وابط هنا. Clear them out. Power levels increasing. Target's at C12, Captain. Three missiles remaining. Damage. Two missiles remaining. Ethan, hangar secure. Outstanding, sir. Nearest access to the life support system is in the infirmary. Squad, we'll take control of their life support system and make our way to the armory. We got chemical weapons aboard. Watch your backs. Yes, ma'am. We got movers. Man out. Watch your corners. No advance door clear. Reloading. Target behind those crates. 11 o'clock. Changing magazine! He's running. Entering the hatch! Fire! 12 o'clock. Shock out. Affirmative! ايش بيها؟ لك والله عبالي واحد من جماعتي، والله عبالي واحد من جماعتي. Infirmary should be closed, sir. We'll cover you, Reyes. Patch in. Ethan, Accessing their network, you're in. Routing support to your suit, sir. Gravity and pressure control are yours. SDF inbound! 11 o'clock! شنو الجهاز بري سيدي؟ شوف هذا هنا شو مسوي. This is it. Lock and load. Go! All clear. Intel reports they're loading the chemicals into the warheads. I'll get a sample from the armory and we'll destroy the rest of it along with the ship. Captain, enemies are inbound to protect that armory. Copy. Everyone dig in. I'll hack the door. Start the hack, Reyes. Proximity hack will open the armory door, Captain. I'm connected. Ethan, how many inbound? At least two dozen. They've got C6s as well. اعتقد انه راح يجون علينا. Hold them long, sir. يعني هم عادة هيك يسوون، اذا اكو فد شي يلود ياخذ وقت. إيه ليش مو جاي اقمص؟ Sample acquired. Plant your charges. Let's make sure they never get a chance to use this shit. Charges set. Let's move. Retribution, we're proceeding to exfil. Sir, the house is losing altitude. You need to hurry. Double time it to the hangar base. منو شاف الرمانة؟ الرمانة ما شفتها أنا، ما شفتها يعني. قبل قال لي رمانة كانت تنفجر عليه، بس الرمانة اللي أنا شمرتها هيجي يعني، شمرتها بعيد. شنو؟ شنو هالخرابيط هاي؟ يابا من دا يضربني؟ هاي ما ينفتح، هذا صعب يعني. ماشي، الظاهر انا راح ابات. هاي السالفة مال Call of Duty المزعجة. الباب هي انفتحت وحدها. الرومانة انفجرت بالعلاوي، انا بغداد جديدة كنت فهمت. رمانة الرمانة الرمانة ويلي على الرمانة. هديتها والله، هديتها والله، هديتها. Double time to the fucking hangar base. ماشي. انا ضد الرصاص. ضربني ضربة واحدة صار دمي أحمر. انتظرني انتظرني. شنو بس شلون يتكسر بعده؟ يمكن هذا كان هشام الرمان، هذا الجندي الصغير دمرني هذا. شنو؟ Checkpoint reach. اعتقد رحت زايد. وين اروح؟ ما دافتهم وين اروح. Let's go. وين let's go؟ وين؟ اطلع قبال احترق. هنا اجي منا، خرب يومكم لعب. يصير هيجي؟ يمكن راح يصير فد شي هنا، يعني ما معقولة تخلص هيجي. والله charges راح يفجروها. بلشوها. يعني هي اللعب كان كلش حلو كله، بس هاي بالاخير مال شغلة الرمانة، يعني رمانة كلش قوية، ما اعرف شنو فيلمها. ما اعرف. Use wheel up down to zoom intersection select mission. هذا شنو؟ Disable enemy destroyer. هذا شنو؟ Element vertical fueling station. Blood field. بريك. افتح لي blood field. هنا أنا شنو عندي؟ تقولون اهجم هنا احسن من ال mine mission. ال mine mission يعني اعتقد هذا disable enemy destroyer، يعني اهم من هذيك المهمة. شو بسوي؟ أنا لهنا يمكن راح أنهي هذا الفيديو لأن صار كلش طويل، وما أعرف لو أكمل لو ما أكمل. يعني رفع الفيديوهات على ال channel مال هاي ال Call of Duty Infinite Warfare. يلا شكرا للمشاهدة، مع السلامة.